ikibazo cy'amapfa cyatewe ahanini n'ibura ry'imvura gikomeje kuyogoza uduce tumwe na tumwe two mu ihembe rya Afurika. Ethiopia iri mu duce abaturage bahuye n'akaga gakomeye cyane cyane abana. Iki ni ikibazo gihangayikishije kandi bigaragara ko gishobora kumara igihe. Hari abemeza ko iki kibazo cyagabanuka cyangwa kikarangira ari uko gusa hari igikozwe ku kindi kibazo cyugarije isi yose cy'imihindagurikire y'ibihe cyabaye nayo ntandaro yatumye amapfa yugariza aka karere. Mu burasirazuba bwa Ethiopia hashize igihe badaca iryera imvura. Kuva mu mpera z'umwaka wa 2020 nibwo abaturage batuye aka gace batangiye kugenda babona ko ibintu birimo guhinduka bitakiri ibisanzwe. Ibitaro n'amavuriro mato mato byatangiye kugaragaza ubushobozi buke bwo kwakira abarwayi biganjemo umubare munini w'abana kubera ikibazo cy'imirire mibi. Dul al-Dwal, umubyeyi ufite umwana uri mu bitaro, asobanura ko impamvu y'ibi bibazo byose ariyo yatumye ubuzima bw'umwana we buba buri mu kaga. Kuri ubu uyu mugore Dwal arimo gushaka uko yafashwa n'ibitaro by'Igod. Kubera impamvu z'amapfa umwana wanjye ntabwo yigeze yitabwaho ku buryo bukwiye. Twahugiye cyane mu guhangana n'ikibazo cy'ibura ry'imvura dushaka uko twakwita ku matungo n'imiryango yacu. Kubera iyo mpamvu ubuzima bw'umwana wanjye bwakabije kuba bubi cyane. Uko iki kibazo cy'amapfa gihangayikishije abaturage bari mu bitaro kubera ingaruka zacyo, ni nako abaganga ku rundi ruhande badafite igisubizo cy'icyo bagikoraho. While the mother is malnutrition, she may have a child with malnutrition again. Iyo umubyeyi adafite ibimutunga, umwana we nawe ahura n'ikibazo cy'imirire mibi. Iyo atwite kandi adafite ibyo kurya, abyara umwana udashyitse, byumvikana ko atazaba ashobora no konsa kuko atazaba afite amashereka ahagije. Iyo hari amapfa gutya, abantu bahura n'ikibazo cyo gucibwamo mu nda, nyuma bagakomeza guhangana n'ikibazo cy'imirire mibi. Nk'uko natangiye mvuga ko iki kibazo cy'amapfa gishobora kumara igihe, bamwe mu baturage batuye muri Ethiopia nabo bamaze kubona ko iki ari ikibazo kitarangira mu gihe gito ngo ubuzima busubire nk'uko bwahoze. Mohamed Hassan Gure yamaze gufata icyemezo cyo kugurisha ihene ze agahunga. Uyu mugabo yumvikanisha ko gufata icyemezo cyo kuva muri akarere ari uko atagishoboye kwihanganira kubona amatungo yapfa, aho mbere yari afite ihene 250, kuri ubu akaba asigaranye 35 gusa. Uretse Gure w'imyaka 32 y'amavuko, hari abandi baturage nabo bumvikanisha ko ibihe barimo bitabemerera gukomeza kwitwa abatunzi. Inka zigera kuri miliyoni 4 zarapfuye, naho izigera kuri miliyoni 30 zibayeho nk'izitariho kuko zitabona aho zishoka cyangwa aho zirisha. Umuyobozi w'umuryango utegamiye kuri leta Save the Children muri Ethiopia, Xavier Jubel, nawe yavuze ko ikibazo cy'inzara muri aka gace kugarijwe bikomeye n'amapfa kimaze kuba twibanire. Yumvikanisha ariko ko nubwo bimeze gutyo hakenewe inkunga y'imfashanyo. Kugeza ubu kuri miliyari hafi 6 z'amadolari zasabwe na ONU kugira ngo iki kibazo kibe cyarangiye muri 2023, hamaze gusa kuboneka 55.8% by'iyi nkunga. Muri 2017 ubukangurambaga bwakozwe bwatumye ikibazo cy'inzara yari ihangayikishije Abanyasomaliya itagera ku rwego rwo kubarimbura. Ubuzima bw'abantu benshi ubu buri mu kaga, atari muri Ethiopia gusa kuko n'igice kinini cya Somalia na Kenya ubuzima bw'abahatuye ntabwo bworoshye. Kuva muri 2020 aho imvura iherutse kuboneka kugeza byibuze muri 2022, umubare w'abaturage batuye mu bihugu bya Ethiopia, Somalia n'amajyaruguru ya Kenya wikubye kabiri. Icyegeranyo cy'ishami rya ONU ryita ku biribwa PAM giherutse gusohoka muri uku kwezi kwa mbere ku itariki ya 23 cyerekanye ko kugeza ubu abagera kuri miliyoni 1.700,000 bamaze guhunga kubera ikibazo cyo kubura amazi n'ibyo kurya. Abaturage benshi muri utu turere batunzwe n'ubuhinzi n'ubworozi. ONU yemeza ko abaturage miliyoni 12 z'Abanyethiopia ubu bugarijwe bikomeye n'inzara.
Tim Harris Ishimwe, Ijwi ry'Amerika.